Tini yo Isor ni kautma uchih chung khnalaiphi nai, joto no Chubagra Jisu Khristo mmung bai khe khaphang ni hambai mai ya phai phaiphi ou. Akhe phai di Isor ni kautma no chung khnalai na, ma ong mi khe chini phola ni baoh panda chámung le Isor ni kautma se. Isor ni kauthai rao se chini yapaikho ni chati, akhe chini lama ni kara naima. Chung kuare rchamung rao chung nuh ou. Aro mi salboi wo Isor no chung snai ya nai bai, Isor ni tuimungma no chung la ye chung salboi pheh ya ye chung tong nai khe bini kau no chung khna nai no. Kau chung khna ya khe bekhe chung laphi mai ni. Aro bai khnamo ni chini khathoimo le phai ou chung kautma wo chung nuh ou, Isor ni kautma wo. Aro mi abo khathoimo le Isor ni khupor kaham dei se, kautma kaham dei se chung sa yagmo dei se chung khnamai ou. Aro bai phai di Isor ni kautma no chung sisa chunglai phigra na. Tini Isor ni kautma no chung chunglai ma le, Khoma gbangha Isor hingmo ni kautma no se. Khoma gbangha Isor hingmo ni kautma no chung sisa Isor ni kautma khnalaigra na. Boro chung khna naima Isor ni kautma chung pore naima chung sisa khelai nai. Abo le buktui sing khe Rom sung sung hama mtang tang 26ma ni ching yo tang 32ma no chung nai sisa pore lai na. Rom sung sung hama mtang tang 26ma ni ching yo tang 32ma no chung sisa pore lai nai. Phai di Isor ni kautma no chung pore na. Bo ni baoh ye se Isor le brom baimo ni khabaimung wo kláisoing ha. Bo ni baoh ye se Isor le brom baimo ni khabaimung wo kláisoing ha. Broi rao pho brao ching broi ching broi se bsaoh bsanglai nailai ou. Abo deino chla rao pho tonglaimung boi dei khe broi rao bai tonglai yamani chla ching chla khabailailai ye bkha tungphlalai ou. Akhe brao ching brao se lachima suh khe tonglai ou. Are ong khe, brao ni samung chayama tangmo bai brao ni sahka wo sasti tuibi ou. Akhe brao Isor no sning ni nang yag ya ongmo bai Isor brao no bkha ksu khe ha, akhe akol hamya wo kláisoing ha, khuisoing ha. Brao le brouh hamya ni bkha bai, akol hamyama bai, khabaimung bai, kulmo bai kplung sei. Brao le kharsi nangmo, brouh búthaihmo, phehlaimo, philmo, naislehmo kplung sei. Brao le kau chuh yama sanai rao, brao ching brao hamya salainai rao, Isor no naislehnai rao, brouh bau ya rao, bkha kthung toroh roh ongnai rao, hamyama tuisanai rao, mma-mpha ni kau la ya rao, choungkhlai choungsa si ya rao, kau thir kroi rao, khatungsung nuh ya rao, akhe bkha kroi rao sei. Brao le bodei tang khe thoi yag naima tong ou hing ye Isor ni kau khemo no si tong pho, brao le brao mang tang chuh ya ye tre being tangnai rao no pho se khakchang yag ou. Isor bini sasaoh kthar poremo chini joto ni sahka asirbad khe ni thou. Isor ni kautma wo chung nuh ou, brouh rao ni tongmung boro chung naiha sing khe chung nuh ou. Purthimbi yo chung TV no chung on khe nai khe, chung internet rao pho chung naiha sing khe, aboro chung nuh ou, chini mkoih bai chung nai mchumo manoi rao chung naiha sing khe, boro wo hamya joto suh soi yagmo dei khe chung pho pah krunglai tong ou. Akhe boro soi yagmo bsing yo keha le nung bai ang pho, ang pho, nung pho kláisoing ou. Akhe taoh ni purthimbi yo kla bai broi abo dei khe khakchanglaimo, khabailaimo jila ongphi si ya ye taoh le broi bai broi, chla bai chla souhphai kha. Abo dei khe hamyama se bo purthimbi yo bangma souhphai thanng mi. Purthimbi yo chini choungmungma, toroh roh khe tongmo rao, hing yag kau khna ya ongmo ma rao, akhe kaham ni slái hamyama no chung ham yagpai ye thanng mi. Abo se Rom bsung sungthamma mtang tang chima wo khe brouh kaham keha pho kroi kha, keha daoh daoh se kroi kha hing ye chung no sakhnari ou. Aro mi chini baoh panda le tre le sorgo thanngmai yama asa ma mungha pho kroi. Aro mi bo purthimbi le hamyama se kplung ong ye thanng mi. Aro bo ye chini baoh panda le hamkhouh ye thanngmai mani lama hing ye chung nuhmai ya. Mang mi purthimbi le abo se kplung ong ye thanng mi. Are mi takhu rao mkhu rao, tini Isor ni kautma no chung choung ye nailai gra na. Isor bung se chung no lama phiao ya sing khe, chini baoh panda, nini aini baoh panda wo le, tre le asa ma le kroi no ong ha. Aro ba se khoma gbangha Isor bung ongmo no chung si ya ha sing khe, borom si chungbu sleing wo klái tong mi. Ada le bkha baisouh ye, touhsloih thoi thanngnai rao pho tong ou. Ada le mthi chá thoi tongnai rao pho tong ou. Ada le Isor le ang no naikhlai si ya sei hing ye, Isor no gona khe si ya, Isor kma no chayag ya, abo no se chung khosa ye thanng ou. Mang mi saohthraing mi khe yakgu thaoh suh pho khe Isor kroi hingnai rao pho bangma tong ou. Aro bo purthimbi yo juaing ni thangmung wo pho, mma-mpha rao pho are no, akhe chraiha rao nching yo, bura rao jora wo, burchouh bura rao jora wo, chini choungmung, chini khaphang babemung Isor ni kau ain bai chung pheh ye thanng mi, Isor bai chung kthalai ya. Aro be kauthai chima ni ain bai khe chung no rta mi khe keha pho sorgo raijo thanngmaima chini thing yo lama kroi kha. Abo dei khe chung le ongpai tongnai rao sei. Akhe te keha chung Isor ni kautma bini khoma gbangha ongmo no chung sisa bchimai nai baoh panda wo Isor ni kauthai chung hahthu ye chung snunglai gra na. Abo le chung kma no hing ya sing khe, Manase, Juda ni raja Manase bini kautma no se chung sisa snunglai nai. Bo Manase khe Juda ni raja ksung 14 ma raja chánaiha sei. Juda ni raja ksung 14 ma wo raja chánai bung sei. Akhe bini mpha khe chung bini ksung kautma no chung nai khe mpha khe Hezekia, akhe bini bsa khe Amon. Hezekia raja khe mosto raja kaham. Isor ni kau ain no pheh ano hing ye kri koloi khe Isor no moing ye tongjanaiha sei. Isaia duari ni kau dei ching Isor kau samo no khrih khrih khe tui ye Isor no khakchang rinaiha Isor sei. Abo mthaoh ya bini ayu ma pa pai, ayu pai thanng phuh pho, thoi ya ma thanng phuh pho, Isor ni thing kasa ye, Isor bai khe bung no maya ongkhlai yagphi ye, khatungsung yagphi ye, bosi chra phaonaiha raja Hezekia ni bsala Manase ni kautma no se chung sisa chung snunglai nai. Abo dei taingsa dei chung Hezekia raja le Isor ni kau ain no pheh ano hing ye kri ye. Mpha Asa, raja raigaso, mtai khlumnaiha, Jerusalem wo mtai pungri hihnaiha, Baal mtai, Asera mtai, akhe boin jati ni mtai suh no thum ye, brani Jihudi panji rao no phaing sing khe mani rinaiha Asa, akhe bung nijer pho mtai khlumnaiha Asa ni bsala sei. Arphuh bung khe bini mpha ni biporit bung samung tang ou. Bini mpha kma no tang ya, abo no tang ou. Abo le kma, Isor ni kau ain dei khe bung ha no tui ou. Probhu ni bachoi tongna si thou. Himba bung thoi thanng ha, thoipai khe Manase bini bsala raja cháphai ha. Manase no bung Isor ni kau ain no bung phrung ya hingma le kroi, steh phang ni chini nuhsapaimo sei. Himba jokhon ni bung thoi ha, Hezekia thoipai ya, yakgu khe, bung raja cháphai phi ha. Manase raja cháphai phi ha. Bung raja chámo bosi khe bosi 12 chrai ye se bung raja cháphai ou. Bosi 12 ma wo khe bung raja cháphai ha, akhe bung Jihudi rao ni raja ong ye no bung ha tui ha. Himba Isor ni kau ain dei khe bung tui ni kale, mpha bai khe bung no phrung ye, kremen kremen khe Isor ni tuimungma no phrung ye, abo dei khe Isor no bung kri ye moing tongmo no mkoih bai nuh tongnaiha Manase kma ong thanng. Abo no se sisa chung nai na. Manase le kma ong thanng ha sing khe, jokhon ni bung raja chá ye ha tui thanngphai ha sing khe, kma no bung khe ha sing khe, bung le Isor ni kau ain no bung pheh ni phai ou. Brekhe ya hing khe, mtai, boin jati ni mtai rao no bung tuising ye, Baal mtai, Asera mtai, akhe joto suh Isor naislehmo manoi hingma le Jerusalem no bung tuising se. Abo mthaoh ya. Mpha kuare nouh wo Isor no puse dan de bonje ye, Isor ni smai bandari tongmo zaga wo so pho se abo khata bsing yo pho se Asera mtai youhma ni murti no sung ye mani naiha se. Abo mthaoh ye Israel jati rao no pho, phaing sing bai khe Jihudi jati rao no, aphuh khe Israel bai mai nai Juda wang khe thanng mi, abo no skang chipho chung sa ha. Aro baoh ye Israel hingmo le, ang kro mi sing nai. Himba jang bai ang samchumo khe Jihudi rao. Jihudi bini jati joto Juda panji rao suh no bung phaing sing khe mui ri ou. Phaing sing khe bung mui ri ou, akhe je abo no mani nai ano le bung mthoi ou. Brouh kaham kaham no le bung mthoi ou. Abo mthaoh ya, tre chung naima khe bung mtai khlumnai rao, akhe gyan kmai rao, gyan kmai, montro kmai pho chung hingmai ou. Akhe muani kmai rao, gona naimainai rao, chaingphaoh kaumainai rao, joto no bung tuising ye. Abo ni kautma no chung nuh ama khe, Uainima Jati Kautma, bsung 23, mtang tang hanching yo, tang kholma no chung nai khe chung nuh ou. Uainima Jati Kautma, Chronicle, bsung 23ma, mtang tang hanching tang kholma. Akhe Uainima Raja rao, bsung 21, mtang tang hanching tang chichaihma no chung nai khe, bini kautma no chung nuh ou, soi yagmo chung nuh ou. Akhe bo Manase le, abo dei khe raja raigaso ong ye, Isor ni no saoh nang ya ong ye, Isor ni kau ain no spáinaiha raja sei. Abo bini thing yo bini tuimungma, bini tongmungma rao no naiha sing khe, mpha bai khe hor bai sal ong ye thanngphai ha. Isor no gingstaomo ni akol bini thing yo poh plung sei. Abo dei khe gyan kmai rao, chaiphaoh kaumainai rao, gona naimainai rao, muani kau, muani mainai rao, abo dei ma rao bai khe se bung bini Jerusalem no pung sari ye, je brao ni kaukti rao no la ye se bung tong ou. Bung ha tuimungma rao le bsa hamya khe bung tui ou. Joto suh Isor kthangha, Jehova Isor Kchusoyangha ni kau ain no tui ye tongnai rao le bung mthoi ou. Akhe boro te chung nuhmaimo khe, bini bsa ni je no pho se boro wo chung Molok hing naima, abo khe kmai sing khe, mtai rao no haya wo apheih chrai rao no saoklemung dali yaphaihmo Molok hing naima pho tong ou. Abo khe Hinon hing naima ha rao no bini bsa rao no pho bung saoklemung dali yo yaphaihmo rao pho chung nuhmai ou. Abo dei khe se bung asuh so khe se Isor no naisleh naima, Isor bai khe ye ging naima, Isor naislehmo samung no se bung juga ye tang sabi phai ou. Akhe tre bini akol wo chung nuhmo le kmai sing khe thaohsouhmo ni baoh panda ang sanchumo le Isaia duari no khaohnoi khe ye khasing ye, sidar mphang wo khasing ye, jang jang phaohnoi khe korat bai rakhau rinaiha raja Manase raigaso sei. Asuh so ni bini raigaso ongmungma le, bo le Bible wo chung nai ye le chung nuhnai ya. Himba Isaia duari ni bini sungkautma no soi yagmo rao no chung nai khe chung nuhmai ou. Abo dei khe yaphang phuh wo Jisu Khristo ni sichu rao thoimungma pho kremen kremen khe Bible wo soi yagpai ya. Himba chung brao ni sungkautma rao no chung pore ha sing khe chung nuhmai ou. Abo dei khe no bung no pho, bung Isaia duari no pho asuh so khe naisleh ye se Isor ni kau ain no Isaia duari khe direct, direct khe sakhnari mi klái ou pho. Bung no pho no khachu kha ye, khasing ye, phaohnoi khe ye bung no korat bai rakhau yagmo ni kautma rao wo chung, bini kautma rao no chung nai khe chung pore ha sing khe chung nuhmai ou. Asuh so ni khe se Manase le raja raigaso ong tongnaiha sei. Thaohsouh phuh le bung kma ong thanng ha sing khe, boro chung sisa chung nailaigra na. Assyria raja, Assyria raja bai khe bini Juda no pho uchih mchema ye, Jerusalem no kakting ye mchema ha. Mchema ha sing khe kadu le mche khe brao no mang bu ye tuinang ha. Brouh bangma no sleing wo bu tuinang ha, khe bung no pho no kha ye Babulon no tuinang ha. Babulon tuinang khe boro bung no jail mnaohma wo bung no pho choh ye tuinang ha. Jail mnaohma wo bung no choh ye tuinang ha. Arphuh khe bung kma ongphi. Arphuh se bung Kchusoyang Isor, bung gingstaomo Isor, bung naislehma suh khe samung tang ye gingstaomo Isor. Abo bung kau khna ya ye, bini mpha manemo Isor, abo no bung khasi, bkha wo thuh khe ye siphaiphi ye, bkha pherao ye bung Isor ni buskang wo kuinene khe ye, kuinai kuisning khe bung Isor ni buskang wo bung yasku pare ye bung ma kah ha. O Apa, o Kchusoyangha, ang no uaingsouhkhlaigra di, aini hamya rao no naiha sing khe. Ang le mchang ou, bodei khe tongma thoiyama pho no mchang ou. Himba, o Probhu, O Kchusoyang ha, ang no si sauaingsouhkhlaigra di, aini hamya rao no nung se karja di hing ye khoma saing ye bung Isor ni thing yo ka wo, abo jail bsing yo. Asuh bung hamya joto tang ye tong pho, thaoh suh phuh le bung Isor ni thing yo khoma saing ye bung ka ye bung abo dei khe pherao ou. Arphuh Isor le brekhe bung no khephi, bini pap no bung kar de kar, kar ya de. Nung bai ang ong ha sing khe, chung kar ya ong kha mo. Himba chini Isor le maya kplung Isor se. Bung le bkha kaham Isor se. Ro Jati Kautma wo chung nai khe chung nuh ou. Jati Kautma bsung 35, mtang 9ma wo chung sisa nai ha sing khe ro thaohsuhmo jila khe chung pore na. Tma hing khe, nrao ni Isor Kchusoyang le bkha kaham akhe maya nang se. Akhe nrao ni thing ni naikheh thanngnai ya. Nrao se bini thing yo phil ye phai sing khe hing sa ou. Bung naikheh ye thanngnai ya, bini thing yo saohthoi phil ye phai sing khe. Bung le bkha kaham Isor se chini Isor le. Chung le chung ou, aini pap le bang thanng mi, ano le khoma khe sinai ya. Aini Probhu le ano khoma khe sinai ya hing ye brouh bangma hamya wo tong ye, ada le praing cho thoi rao tong ou. Hamya samung tang dei tang dei thoi thanngnai rao, ada le nije ni bsaoh, brao ni praing no la ye touhsloih thoinai rao, ada le bthi chá thoinai rao. Abo dei khe ye hamya jila wo bkha baisuh ye thoi thanngnai rao bangma tong ou. Arphuh takhu rao mkhu rao chung ye naigra di. Manase asuh khe hamya. Bini duari rao no búthaih tongnaiha. Isaia duari no phaohnoi khe rakhaunaiha. Raja asuh khe Isor ni kuarenouh rao no abu khenaiha raja. Brouh kaham rao no búthaihnaiha raja. Jerusalem wo brouh kaham ni thui hiyorinaiha raja. Raja raiga so raja no se asuh khe bini jila wo pherao ye thanng phuh loge loge wo bini hamyama no bung khoma khe mai ou. Aro mi chini Isor le Isor khoma bangha Isor mo chung aro nuhmai ou. Ro wo chung Uainoima Chronicles jati kautma rao no chung nai khe, ro chung nuh wo bung le bkha kaham Isor se. Bini jila wo bkha pherao ye saohtoi phil thanngnai rao ni thing yo le naikheh ye tongnaiha ya bung le. Bung le brao ni pap no karkhui ni naisao tongnaiha se. Aro ni takhu rao mkhu rao, chung chungmo dei Isor ya, chini Isor le maya kchaihma. Bini maya rao le sa ye sapai mai ya. Bung le gingsa ni doya Isor se. Numbers rao wo tuke smaimo, bsung 14ma mtang 18ma, Kchusoyang le ging ong doya ha, akhe maya kchaihma kplung ongnaiha, pap bai tang deramo no karnaiha, himba hamyama no le bung mlihma khe ye se, khe ye mlihma khe je pho pairi nai se. Chini thing yo hamya chaya joto chung tang ye tongphi nang pho, bini jila wo chung kha pherao thanng mi khe loge loge wo bung no khoma khe ye, abo bini maya bai khe chung no baohkhrouh saonaiha Isor se. Chung le chung ou waiha dera ye hamya chung tang, brouh ada le, brouh búthaih deingnai rao pho tongpai nai se, sihkhao rao pho tongpai nai se, dakai pho tongnai se, drugs addict pho tongnai se, boitali boitala lamo hingnai pho tongnai se, kospi tongnai se, kospi baroi rao wo saoh msang tongnai rao pho tongnai se, kla bai kla, broi bai broi pal tongnai rao pho tongnai se. Abo dei khe tongnai rao no pho Isor le nrao ni abo hamya chaya tongmo ni kha pherao ye Manase dei khe Probhu ni jila wo pherao mi sing khe, bung le nung bai ang no yachaoh ni chai ongso tongnaiha Probhu se. Hallelujah. Chini choungmo dei ha sing khe Isor le ang no khoma khe nai ya chung. Himba bung le khoma bangha Isor se. Ging ong doya ha Isor se. Asuh Manase samung hamya tang tong pho se bung le bini prai no la ya ye Babulon jail wo Isor ni thing yo bung kha pherao phuh wo uchih khoma khe ye, bini ha uchih pherao riphi ye, Juda raja bsing yo raja ongmo baluh ther, bosi baluh ther khe raja chánaiha. Bosi 20 chra bung raja chánai, Probhu ni bachoi tongnang si thou. Asuh khe bung hamya tangmo joto no bung kma khe hoih. Bung kha pherao ye uchih Jerusalem bung bang pherao phuh khe, Joto subung abo hamya chaya tangmo joto no bung mli ma khe lo mtai rao no buphai pai ye. Joto subung hamya kau ain saihmo rao no pa slái ye Isor ni kau ain bai thari ye bung samung tang ou. Abo dei khe no Isor ni kautma le, nung kha pherao ha sing khe nung kha pheraomo bai khe nini akol tainglai ya nai nang ou. Abo dei khe nung taing ri ye Probhu ni jila wo nung kha pheraomo bai khe nini akol se sláimo bai khe nung Probhu ni thing nung kha pherao ha sing khe, tini yo no Probhu le nung no khoma khe yachaohma zai se. Nini aini pap rao se chaoh rao som rao tong pho yeng dei phoih nai se hing ye sanaiha chini Probhu le tini yo pho kthang nung no naisao tongnaiha se. Hallelujah. Ar mi phai di Probhu ni thing yo pheraolai na. Probhu ni thing yo chini kha pheraolai na. Probhu le nung bai ang no yachaoh ni zai ong ye tong ou. Bung le gingsa ni doya ha se. Sasaoh ni hamya chaya no sikhlai ye bini jila wo kha pheraonai rao no le je phuh pho yachaoh ni zai misao tongnaiha Probhu se. Oro mi aini takhu rao mkhu rao hanao phaiyong bai gni bai gna, aini ma ni subroi pha ni subroi achaimo takhu mkhu rao, Chubagra Jisu Khristo ni reingmo khorang le bo se. Bung le khoma gbangha Isor se. Ar mi bo uaingsouhmo somoi sraha bsing yo nung Probhu ni thing yo somoi nung bung no sisa ri ye, bini baoh panda wo nung joto hamya chaya tangmo rao nini khaphang wo nung choungkhlai ye nai ha sing khe, khoma mainai mchang ya ongmo rao joto no nung taoh wo no kha pherao ye bini jila wo boibi dao dao khe khathoimo gboi bai, bung no asamo gboi bai nung prathona khe ha sing khe, bini thing yo nung saingsa ye kahsa ye kha pherao ha sing khe, Probhu le nung no khoma khe ma zai ongsa ye tong ou. Hallelujah. Smai kta wo chung nai ha sing khe Jisu Khristo ni yakgra yaksi yo dakai klangnoi no kros wo bea ou. Keha le Isor no, Jisu Khristo no tingchal ya sa ou. Te kha ani khe brekhe sa, chung le chung tangmo ni baoh mai mi se, bo brouhha le maha pho bini thing yo tangthai ramo kroi. Probhu, nini raijo wo souh phuh wo ang no pho siphlai ja di, hing the achouh se bung sa ou. Jisu Khristo brekhe bung no sa, kaugboino ang nung no sa ha, tini yo nung ang bai boikhonto wo ma thanng nai. Hallelujah. Abo dei khe Isor le nai di, kha pheraomo loge loge wo, bini baoh panda sorgo raijo wo tuina man baoh panda wo se Isor le bung no permission ri ha. Mami bung nijer sa ou, ang se lama, ang se gboima, ang se rangma. Johon bsung sung 14 no chung nai ha sing khe, ang se lama, ang se gboima, ang se rangma, aini deing hing ya khe keha pho sorgo raijo le thanngmai ya. Aro mi Jisu Khristo lama gboima rangma no thanng ye nung joto nini hamya chaya joto no khukhlai khaoh ye, kha pherao ye nung thanng mi sing khe, bung le khoma gbangha Isor se. Aro mi tini yo pho nung bai ang no yachaoh ni zai ongsa tongnaiha se. Je somoi yo nung pherao ha sing khe, aphuh no nung no bung le yachaoh so nai se. Bo bai khe se nung no naisao ye tong ou. Manase dei khe hamya raja raika songnai no se bung khoma khe tongmai ni khe, nini aini pap no bung le khoma khe so nai se. Aro mi Isor le nung no Phola Kthar ni deing yo bodeima kau sakhouh phai mi se. Aro mi khoma gbangha Isor no nung yachaoh si di, kha pherao phai si di. Nung brekhe prathona khe nai, abo le nung nijer pho si nai. Isor ni thing nung uaingsouhma saing di. Probhu nini kauthai ni deing yo ang nijer pap nang ongmo ang si ha. Nini kauthai ni deing yo se ang le thoi ya mani dosa wo klái ha hingmo no ang si ou. Nini kauthai ni deing yo no ang tang deramo, ang aini yak bai yama tangmo ni pap se aini thing yo tong mi hing pho ang si ha. Adam pap khe dei aini thing yo pap le skang thing chi se pap ni yarung, pap ni mchloi le tongsaopai ha hing ang si ha. Aro mi ang tangmo bai ang tang ya pho ang le pap ni dosa wo klái ha. Himba ang taoh pho pap samung wo se ang le tong ou. Akhe ang le khoma mainai pho mchang ya, ongmo pho nini kauthai ni deing ang si ha. Mami sing khe nini kauthai, kauthai chima ni deing ching khe ang no rta ha sing khe ang le krungha wo pho kamo kroi. Aro mi baoh ye Probhu ang le pap nang thoi ya ma se mchang ha. Himba nini kauthai ni deing bo Manase no nung khoma khe ye nung raja raigaso nini kau ain no spáinaiha. Raja raigaso nini sleing Isaia no suite rakhau ye, phaohnoi khe rakhau phi nai ha. Raja no no se nung khoma khe mai mi khe, ang no pho nung khoma khe mai nai hing nini kauthai di ang sikhouh ha. Probhu, ang nini jila kha pherao ye phai ha. Probhu, aini hamya chaya joto tongmo no ang bera ye nini thing phai ja ou. Probhu, nung no no aini khaphang ni raja bai tuikhouh nai ha hing ye ang yachaoh ye la ha. Probhu, ang khathoi ou, aini baoh panda wo Kalbari kros wo nung thoimo bai se, nini bsaoh wo chai buha buamo bai, nini yakpha khil buamo bai, nini yatheh khil buamo bai, msu tong hongmo bai, joto Kalbari kros wo nung mai yagmo le aini baoh panda nung mai yag mi se hing ye ang taoh le khathoi ha. Probhu, nung aini baoh panda wo mai yagmo no ang pho khathoi ye yachaoh ha taoh le nung no no aini thangmung ni raja bai tuikhouh nai ha hing ye ang nung no yachaoh la ha. Probhu, aini khaphang wo raja cháphai di. Taoh nching yo purthimbi pai ya ha ni jora, thoimo sal soih ya ha ni jora wo, nini baoh panda wo se ang thang nai ha hing ye nung Jisu Khristo ni thing nung khaphang boibi daoh daoh prarthana khe ha sing khe, khoma gbangha Isor ni Phola Kthar bai nung no baptisma ri nai, rangma boi ye nini mmung kari nai. Akhe tre le nung le Isor ni yakpha wo se nung le tongnai ha. Phola Kthar bai bo nung no morsuh nai. Tre le nung kma mai si ya, Isor se bini yak wo nung no tuinai. Isor bini kauthai thani samo chung joto no saka asirbad khe ni thou. Amen.